Ia, soifua manuia Samoa i lenei itula o le aso. Ia, e momoli atu le faatalofa i le agaga faaaloalo, paia maualuga o Samoa ua maua mai lenei faasalalauga. Ia, e momoli atu foi le faatalofa i le itu faaleagaga i auauna totofi a le Atua o lo o tauasuina le vai o le ola aua le taumafa faaleagaga o si o tatou atunuu. Momoli atu le faafetai tele lava. Ia, Samoa e, O ou paia faalupe, ia o le a taoto pea lea. Aua o Samoa o le atunuu ua uma ona tofi. O ona paia lava mai le vavau seia oo atu i le faavavau. Ia e momoli atu le agaga faatalofa i lenei aso i le agaga faaaloalo Samoa. Ia, o lenei polokalame ua faaigoaina o le toe sii le matalalaga. Ia, ua ae foi se manatu o le a faaigoa i lea lea upu ona ina ua tutoatasi mai si o tatou atunuu, ua uma ona lalaga ma tapena e o tatou tuaa le fala o Samoa, na faataatia le fala o Samoa, o lo o ua puipuia ai a tatou aiatatau, o lo o puipuia ai a tatou tu ma aganuu, faapea foi ia le tatou Tulafono Faavae ma isi lava tulaga. Ia, Samoa, peitai ane ua sau lava augatupulaga ma sui tausaga, ia ua siisii foi le matalalaga. Ia, lea ua oo mai lenei vaitau, Samoa, ia e le toe po malae i le silasila foi a le atunuu, ua tele lava suiga o lo o i ai nei si o tatou Malo. Tele le Tulafono ua sui. Ia peitai ane, e foliga mai ua i ai foi nai faaletonu. O lea o Tulafono ua uma ona faataatia e le Malo, ua oia ai le va o le Malo ma le Ekalesia. O lo o ua oia ai foi le tu ma le tatou aganuu i le tatou va nonofo ai ma Tama a Aiga. Ia faapea foi le oia ai o aiatatau a tagata taitoatasi ua agai atu i le fale faamasino ia maua ai se laveai aua foi le puipuia o a latou aiatatau. Ia, Samoa, le agaga faaaloalo, o lenei taeao, o le o le a ma faatalatalanoa ai ma le ma le susuga ia Papalii Tavita Moala. O ia o le a tauva mai i le itumalo o Sagaga 1, ma o ia foi na agai atu i le Faamasinoga e taumafai ai ina ia puipuia lana aiatatau e mafai ai ona alu e tauva, aua ua sa i ai foi tulaga na na faa na na le mafai ai ona na lesitala lona suafa, ia na ala ai ona agai atu i le Faamasinoga. Ia Samoa, usi mai lau faafofoga ma lau silasila i lenei aso, o le a ma faatalanoa ma ma le Susuga ia Pali, atonu e maua mai foi se se tali o fesili foi o lo o fia nofo silafia ai foi le mamalu o le atunuu i lenei aso. Ia ma le agaga faaaloalo. Talofa John, ae vavau. Muamua ona ou faafetai i le Atua i lenei avanoa taua ua mafai ai ona tatou feiloai. O upu a le atunuu ua tatou feiloai i luma o nuu e le o tua o nuu, ona o le agalelei ma le alofa o le Atua. A o le paia o Samoa, po o fea lava o alaala ai itu e fa o le lalolagi, e talitonu lava le taofi o paia ua loa foi ona silafia, pe matou te tautala i ai pe leai, e le mafai ona sui ai se iota. Aua o paia lava e amata mai le tai samasama o le Toimanua, seia paia Fili ma Puletuu, ia, na tauila ai Malo. Faatalofa atu i lenei taeao fou i le paia i tupu ma ee, Faleupolu o Tofiga, o Faletua ma Tausi, Saoao, ia faapea foi le malosi o le nuu, ia ma le aoao o Samoa. Ae faapitoa sau faatalofa i auauna paia a le Atua o lo o talafaauto faafalelemalu i nuu o Samoa atoa ma atunuu i fafo, aua lava le tapuaia o faiva o Samoa. Talofa, talofa lava. Ia, faamalo le saunoa i lau Susuga Papalii. Faafetai lava foi mo le faaauanoa mai o lou taimi tatou te talatalanoa ai i lenei taeao. Ia, o le a tatou talamea faasolo ona o le tatou taimi. Ia, e muamua lava ona ou faafesili atu i lau susuga, ona o Tulafono lava nei na ala ai ona e oo atu i le Faamasinoga ia saili ai se tonu mo lau aiatatau. Se i e saunoa lava i le Faamasinoga muamua na ala ai ona e agai atu i le Faamasinoga. O le Tulafono lava lea o Faiga Palota lea ona na e avea lava le Tulafono i le Faamasinoga ona o lou finagalo e le o talafeagai i lea. Se i e saunoa i lea tulaga faamolemole. Faafetai John. Ua levaleva foi aso talu ona maea lea faamoemoe o Faamasinoga. Ia, sa manatu lava se i maea lelei ma maua ia faaiuga, ia ona fai lea o se tala. Ae faafetai o lea ua maua le laolao taua, ia se i faamatala atu ai ma faasoa atu ai, e le gata i mafuaaga na oo ai le mataupu i le Faamasinoga, ia ae o le a foi lona taua? O le a foi lona taua i le toatele o tatou sui tauva? Ia aemaise lava le malamalamaga, aua a malamalama lava se mataupu, e leai lava se nunumi pe i ai foi se isi na te faitio. Atonu o lea ua leva ona fai le faamasinoga, ia ua maua le avanoa. Faafetai. Ae ou te le i oo atu i le faamatalaina o le faagasologa o le faatinoina o le faamasinoga, ae ao ona ou tali atu faapea, John, e tatau ona ou faamatalaina le mafuaaga na ala ai ona ou manatu e ave le mataupu i le Tulafono. Ia, so o se sui tauva, e le faapea e nofo nofo lava te i ua alu faapea, e o au la a alu ou te lesitala ou te fia alu i le palota. E ao ona e sailiili ma e vaavaai o a ou agavaa, po o faapefea foi ia le Tulafono o Faiga Palota. Aua e leaga lou nofoai nofoai tuu i le taimi mulimuli ae ou alu atu e fai lau lesitala ae faapea mai, o lea e te soliina le vaega lea o le Tulafono. O le mafuaaga lena. Lona lua, o lenei mataupu, na amata mai i le teuteuga foi, ua toe teuteu foi e le Malo le Tulafono, ia po o se masina po o Iulai, Aokuso, se taimi faapena, ua manatu le Malo e aveese ai ia tautua faalelotu, ioe, religious contributions. Ua fai mai a latou e le manaomia e avea ai ma vaega o le monotaga. Lona uiga, o le mea sa i ai i Tulafono ae le i suia, e lua ituaiga monotaga e te e te faamalieina ona e agavaa lea. Muamua, o le monotaga faale tautua i le nuu, le aiga, ma tulaga faapena. Lona lua, o le tautua faalelotu, ioe, religious contribution. O monotaga ia na amanaia i le faiga palota o le 2016. A lea ua toeitiiti ta le logo, ae aveese e le Malo ia le monotaga faalelotu. O le taimi la ina ua faatalanoa le teuteuga lea, na ou talitonu ai e tatau ona fai se mea tau o se petition. Ia ona matou o loa lea ma isi tulafale na o le o au uo, fai le petition, ua tatau ona fai le petition e tetee atu ai i le suiga lea o le Tulafono o le a aveese ai monotaga faalelotu. Ia ae e uma ona faasaini mai taitai o Ekalesia, a, o le maua le 2000 ma ona tupu o tagata na mataamilo i Samoa e faasaini le petition e ave i totonu o le Palemene ia taofia ai ma ia aua ne i aveesea le monotaga faalelotu. Ia ona ou faia loa lea, ia e te silafia le mea na oo i ai. Na avatu lea ua sauni si toeaina o Laauli le Malietoa e ave le petition, ia ae oo i le aso na fai ai le fonotaga a le Palemene, ia ae ua nana, ua alu atu le pepa o galuega ua le o i ai, ia na vavao ai foi lea o le fonotaga i le va o Laauli ma le Malo ma le Taitaifono. E ui i lea, na le taunuu lena faamoemoe. Ua ou vaai atu la i mea ia, o le a ou le sao i le monotaga faalenuu, Aua o le mea ou te tau atu, ou te alu atu foi i le fono a le matou nuu i Faleula i le 2018, ua afua i le 2018, 19, 20, 21, maua lelei lau 3 tausaga pe afai ou te fia alu i le palota. Ou te alu atu foi i le fonotaga, ae tuli au. E aunoa ma se mafuaaga tatau, ina ua ou sau foi lea ua ou nofonofo ua ou le iloa po o le a le mea a fai. A ou tilotilo i le vaega o le Tulafono lea o le faiga palota e ao, e mafai ona amanaia le monotaga faalelotu, ia lea foi ua sui e le Malo. A, ua le talia foi le monotaga faalelotu ae na o le monotaga faalenuu. Na ou manatu lea, o lona uiga e le faataunuuina lou faamoemoe John. O le mea lena na ou popole ai ma ou talitonu, a ua ou vaai atu i le taimi, afai o Iulai, o la e lava le taimi e ave ai le mataupu lenei i le Faamasinoga. Ia ua sau loa mai le, sue mai le Tulafono o le Faiga Palota, ia ma ou tilotilo loa i ai. Ia, o i ina na tupu mai ai lou mafaufau, sili ona ou ala e se loia. Ioe. Ae se i ou lave fau e saunoa. O lea na e saunoa na e tilotilo i le Tulafono lea o Faiga Palota. O lea la ua faaleaogaina la le mea na e taumafai ai o le monotaga faalelotu. O le a la se isi vaega o le Tulafono na e tagai i ai ma e mautinoa loa i ina ua tatau loa ona e laasia le Faamasinoga ona e i ai tulaga ia e te le o fiafia i ai? Faafetai. Ia manatua la o le monotaga faalenuu ma monotaga faalelotu, o lona uiga ua le mafai ai ona ou alu. Aua ua tuli au ma le nuu, le faia se monotaga, ia ua out i le Tulafono monotaga faalenuu. Ia aveese le monotaga faalelotu, ua leai la se vaega o le monotaga ou te sao ai. Ia, ou alu loa vaai le loia. Fai atu le loia, silasila i le Tulafono lea o Faiga Palota, se i vaai ane po o fea se vaega o solitulafono ai le Malo ua taofia ai lau aiatatau e mafai ai ona ou alu. Pau lava lea o le auala. Ia ona ou alu loa lea vaai si tamaitai loia ia Precious Chang, le Ofisa o Mauga ma Lui, se i silasila i ai. Ia, atoa loa le vaiaso, fai mai si tamaitai, a uma le vaiaso, ona e sau lea e avatu mai lona legal opinion. Ia alu loa ia le loia, tilotilo loa i vaega uma o le Tulafono, tasi lava le mea na maua e le tamaitai loia. O le vaega section 156, vaega 156 o le Tulafono o Faiga Palota. O le vaega lea, o lo o faapea mai, o sui uma faipule o le Malo, HRPP lea e tulai mai nei, a, a o, afai o latou e omai i itumalo ia ua vaevae, manatua foi lea ua vaevae itumalo, ua sui itumalo, ua le o itumalo faaalaalafaga, a ua itumalo faapalota. Ua sui. Ia o lena la na na maua mai ai le vaega lea, ua nonofo le Malo ma fai le teuteuga, afai o oe o lea e te faipule i le taimi lenei, a, ae o lea e te sau i le itumalo ua vaevae, o lona uiga, e le manaomia sau monotaga. E le manaomia sau monotaga. Ia se i silasila i ai. Ae afai o oe o se sui o lea e te fia tauva ae e te alaala i itumalo ia, e le mafai ona e alu. O lona uiga, fai mai le loia, e discriminatory le vaega lea o le Tulafono. O lona uiga, pau lea o le auala ou te finauina ai, aua a, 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 afai e le, aua o le mea na ou tilotilo i ai, afai o lea ua faataga ia, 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 ia sui usufono lea i, o le itumalo lea ou te sau ai, o Sagaga 1. A o le itumalo lena, o lea na vaevae. Ona ou faapea lea, oi, afai ua Ua ave le avanoa i faipule le tulai mai nei, tatau foi ona ou finau, aumai foi le avanoa ia te au, e le manaomia ai sau monotaga, o i le vaega ou te sao ai. Ia pei o le agaga lena na ona faapuupuu atu faapena le mea lea na tupu. Faafetai. Se i ou alu pea i lau saunoaga. Se i ou toe faafesili atu lava la i le tulaga lea. E foliga mai i lau saunoaga, o teuteuga nei o Tulafono, e foliga mai o le a puipuia ai le o lo o avea ma sui faipule i totonu o afioaga fou ia ua uma ona vaevae. Ia a tatou tuu foi la ma tatou vaavaai i le faatulagaga ma le fuainumera o le Palemene i lenei taimi, o le 40 ma ona tupu, 46 o nofoa o le Palemene, o nofoa o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia, a tatou vaavaai la i le tulaga lena, e faailoga fesili foi la, pei o lau faafesili la i lau susuga, pe na i ai sou manatu i lea tulaga pe foliga mai ua faaauau le faiga o lea teuteuga ina ia puipuia ai sui o lea Vaega Faaupufai o lo o i totonu o le Palemene, a ua aveese ai lau aiatatau. Sao lelei lau saunoaga. A foi pei ona e faafofoga o lea ua uma ona tilotilo i ai le loia. Ia point out mai loa le loia le vaega lea e solia ai e le Tulafono le aiatatau. E tatau ona, afai ua faataga tagata uma ia, faipule ia o le HRPP o lo o i ai nei e o e leai ni monotaga, e tatau foi ona faataga ia nisi o lo o fia o, a, tusa po ou te le faipule, a, ae tatau ona faataga, ou te alu foi au ia, e leai sau monotaga. O lona uiga la, ua ou vaai, o i lea le auala o le a uia i totonu. O le a ou avea la le mataupu lea i le Faamasinoga, ina ia declare mai e le Faamasinoga e unconstitutional, toe discriminatory, faailogalanu, pe le tusa ai ma le faavae o Samoa, o le o faipule o le HRPP o lo o i nei itumalo ia ua vaevae pei o Sagana numera 1 ma le toatele lava o isi e 20, e 21 ea pe 20 itumalo na vaevae. Afai la e 46 sui o le Palemene lea e i ai nei o le HRPP, a, le 21 lea, e 21 foi itumalo, a, o le a o ai ia faipule nei o le HRPP e leai ni monotaga. A o le mafuaaga, aua foi o lea ua teuteu le Tulafono i le 2019, ae toe 2 tausaga, toe tasi le 2020, 2021, ona fai lea o le, o lona uiga, e le atoa le 3 tausaga lea a sitting members. La e nofo ma faaupu mai, fai mai, o le transition. Afai, e i ai le mea lea e masani ona tatou taua, e tatau ona tutusa uma aiatatau a tagata. E level le playing field. Afai o oe o le sui tauva o lo o e, afai o oe o le sui tauva o le, o le, o le, o le faipule, afai foi o oe o le sui tauva o lea e te fia alu ae e te le i faipule, e tatau foi ona le manaomia sau monotaga. O le vaega lea o le Tulafono, o lea la na ou alu loa ave loa i le Faamasinoga, ina ia fai mai se iuga a le Faamasinoga, a faapea e faapea mai e discriminatory, e sao e unconstitutional, o lona uiga e tatau ona toe fai le iuga ina ia matou o uma ai. Aua e pei ona ou fai atu, e le sao au i isi vaega ia, a lea la o le a ou faia nei le auala lea, ia, e faigata le auala. Aua o tupe mea e fai ai alii John. E sue le tupe e totogi ai loia, e taugata foi loia. Ia e ui lea, ua ou fia alu i le palota. E ui lava ina faigata, ia o le a ou alu pea e totogi le loia, ia ma fai le faamasinoga. Malo. Ia, faafetai lava saunoa i lau Susuga Pali. Ia o lea la ua maua nei la le vaega o le Tulafono ua e mautinoa e faavae i luga o le finagalo foi ua aumai e le loia ma le fautuaga a le loia e te agai atu ai i le Tulafono e lui ai le, e maua mai le sao ina ia mafai ai ona amanaia lau aiatatau, aua o lea pei ua faapito manu ia tasi i le faipule lea e nofo i totonu e le faia sana monotaga, a o le a amanaia ai ma oe, e le tatau foi la ona fai sau oe monotaga. Ia se i faapuupuu la le ta faamatalaga, agai loa la ua oo i le faamasinoga. O le a, o le a se fai sau saunoaga foi nei i taualumaga o le faamasinoga ma le tulaga na oo i ai? Ia, ua faaulu nei tagi e ala i loia, e ona ou fai atu o le loia a tatou a au, ia sa maua ma o si teine lea o Precious Jang, ia ma le ma le si teine o Miro Lui, ia o le ofisa loia lea na faauluina le tagi. Ia manatua foi la ave le tagi i o, ia e i ai le itu tetee, a, e tetee mai i le talosaga lea ua avatu. Ia, o le mea la ua tupu, valaau loa le faamasinoga, e tulai mai le ofisa o le AG, AG? Po o le AG, Loia Sili. Loia Sili, ia. Io, O le ofisa la o le Loia Sili, a, e latou te puipuia le ia le ia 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 le Tulafono lea le, le mea lea na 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 na, na sese ona fai. A, ia tulai mai ma le Electoral Commissioner, aua le auvaega uma lea. E i ai a latou aia ma le latou, o latou na tusia le Tulafono. Ioe, mea uma lea. O le auvaega la lena e tali mai. Ia, aso muamua o lou valaau le faamasinoga, ia ona valaau loa lea o atu le Loia Sili ma, ma le Electoral Commissioner. Ioe. Ia ona ou tulai foi lea o au e ona le tagi. Ia faapena, e i ai nisi vaega sa nai toeaiina na avatu pei o Afemata, ia ma isi molimau na avatu e lagolagoina lau ia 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 lau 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 mau. A. Ua alu alu le faamasinoga, ua fesiligia loa e loia tatou ia a Precious ma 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 le tatou loia ia le Komesina o o o o o ai foi o Faamasinoga. La sau vaai i le mea lea le section le section 156 o lea e fai mai na o faipule e o e leai ni monotaga a pe a o i le palota i le 2021. O le a sau vaai i le vaega lea e fai mai ai le Tulafono Faavae? A, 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 a faapea e le ogatasi le vaega o le Tulafono o le Faiga Palota ma le vaega o le Faavae, a, o lona uiga, e unconstitutional, e le tatau ona faaaogaina. Ia ua alo lenei, ia ua alu alu e tele lava tala na fai. A, ae alu alu faa Faapea mai le, le Komesina o, o, o Faiga Palota, faamalulu atu, o, ua sese le ofisa nei. O fai mai, nanu mai ua le fenanui ma fai. Your Honor, I am very sorry to say that section of the Act was an oversight. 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 O lona uiga, o la ua fai mai, lau Afioga i le Faamasino, faamolemole ou te faamalulu atu, ua sese le Ofisa o le Faiga Palota ma le, ma le Ofisa o, o faatamala le Ofisa o le Faiga Palota ma le, ma le, ma le Ofisa o, o, o le Loia Sili. Ia o i ina la na pick up loa e a tatou loia. Ia, alu alu loa. Oo loa i le malologa o le, o le faamasinoga. Ah, tusa o lea ua admit ia le, ia le, ia, ia, ia le Electoral Commissioner ma le AG, po o le Loia Sili, e sao le mea lea ou te fai, matou fai atu ai. E faailoga lanu le, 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 le Section 156 e, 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 le Tulafono. Ua faaauau agai i faipule o le, o le Malo lea e tulai mai. Ae faatuatuanai ia au lea ou te finauina le, ia o le mea lena, fai mai loa lea, o le a malolo le faamasinoga, se i tatou o mai, ona toe fai lea o se isi tala. O, pe ua, pei e faafoliga mai o lau saunoaga o le, ina ua fesiligia ia le Komesina o Faiga Palota ae aumai le tali lena o le oversight. Ia. Ia la ua tautino mai, a, ua, ua faatamala le latou, latou itu. Ia manatua foi e, e tau ua so, ua foi o lauia la i o, o tagata e, e lava le tomai. Ia afai la o lena tulaga, ia e fai lava si ogaoga foi o lena faamatalaga ua saunoa i ai le Komesina ua latou faatamala i le tusiga o le Tulafono. A, lea la manu e aafia ai lau, lau susuga i lau aiatatau, ua utia ai lau aiatatau ua, ua le amanaia ai. A, a o le taua ua oo i le Faamasinoga, o lea ua iloilo ai ma, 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 ma faamanino ai le faaliliuina o le Tulafono. E sese latou. E sese latou. A, na, na ua e saunoa mai. Ia, se i, ona o le ta taimi, ia se i saunoa la le iuga na oo i le Faamasinoga ma le tulaga. Malie lava. O le malie ia o nei mea faamasinoga. O e silafia, se o mafaufauga foi o loia ma, ma tagata e fai ai. Ia, na ua e saunoa o lauia. Ia tailo, aua tau le lauia lona uiga o tagata ua matua lelei le faauigaina. Ia, ua atagia mai ai. Ou te le iloa le tamaitai loia sili, ia ma le komesina. O le komesina foi o le palota, e loia foi. Faimalo. Ioe, e loia uma le aualii leia, le auvaega lea tamaitai lea. Ia, lea ua admit e sese. Ia, ua foi mai nei le malologa. Ah. Ia, faapea matou, ai a toe ai a toe faaauau ia le ia le faamasinoga. Ia, ae saunoa mai loa le tamaitai loia, o le tamaitai faamasino, ah, ia Leilani ia Tuala Warren. Faamalulu atu, o le a toe tolo le tatou faamasinoga mo le aso, o le aso Tofi lea na fai ai. Leai se faamasinoga i le aso, i le aso Faraile, ae toe tolo i le aso Gafua. Ia matou atu i le aso Gafua. Fai mai loa le saunoaga a le tamaitai faamasino mo itu e lua. Ua uma ona feiloai ia loia a le ua tagi, o au, ia faapena foi le tamaitai loia sili ma le Komesina o Faiga Palota, ua mananao e a pe a teuteu. Pe a fai se matou teuteuga, tusa o le a fai se agreement, e settle. O le a le faaauaua le faamasinoga, a o le a fai le settlement. O lona uiga, o le a taumafai e toe teuteu le vaega lea o le Tulafono, ina ia address ai la le issue lea, e discriminatory le vaega lea o le Tulafono. Ia, matou omai loa, ae o le a toe valaau la i le isi aso, o le aso Gafua po o le aso Lua. Ia matou omai loa matou fono loa ma matou loia, ua uma la ona talanoa i o i le vaega le la, fai mai, e a, o le a sou finagalo alii Papalii? Ae a pe a faapenei? Lua te mananao e faaauau le faamasinoga. Aua a faaauau, ona aumai sao lea o le faaiuga a le faamasino e discriminatory ma e sese le Tulafono, e unconstitutional pe le tusa ma le Faavae. Ia le mea la lena na tupu. Matou fai atu loa, fai le settlement. E mafua ona fai le settlement, aua leaga o la e i o le, o la e i le vaega a le Malo ia le majority. Manatua e mafai le latou power ona sui le faavae. E mafai le latou power ona toe sui ia le Tulafono fai. E uma ae la, pe matou te malo, ae uma ae, ua fai foi nisi uiga palapala, e le mafai ai lava ona matou sao. Fai atu loa, fai le teuteuga, ae negotiate, fai le settlement. Lea la na iu i ai le iuga lea, matou, a uma na o lea o le vaega lea talanoa ia Tuilaepa po o le Taitai o le Malo, ia omai, na matou fai i ai, se ua lava le tausaga e tasi e aafia uma ai tagata, fai a latou monotaga, ae omaiga, e ese le mea na mananao e faaaoga le 3 tausaga. A o le vaega la, taatia ia isi vaega ia na finau ai, a o le vaega la na sao ai au, ua fai mai, e mafai e le sui tauva o lo o itumalo ua vaevae ona faaaoga so o se 3 tausaga, 3 consecutive years, e faatino ai le monotaga. Ia ona alu ai loa lea. Ia, e te i ua saunoa mai, saunoa mai loa lea o le tamaitai loia. Ea, o le a sau faafofoga Papalii, ua e sao? Ia ua, na ua lelei. A o au na matai i le 97. E mafai la ona ou faaaogaina se 3 tausaga 97, 98, 99, po o le 99, 2000, 2001. Ia. Ia uma loa, omai loa i le aso lena ua uma ai, ua matou malilie uma i teuteuga. E i ai isi teuteuga, ae o le a ou talanoa pea i le mea lea na ou finauina e sao ai au. Pei o le aveesega o le pule a le Electoral Commissioner, ia ma mea faapena. Ia matou omai loa la aumai le iuga, ia ua talia e le Malo o le a fai teuteuga. Teuteuga la ia na toe teuteu atoa ai ia Setema, lea ua tuu i ai ma le avanoa lea, ua mafai ai loa ona ou alu. O lea la ua aumai loa le iuga, o le a teu, lea na toe valaau ai lava le fono faapatopatope a le Palemene ia Setema, le fono, e ese le fono lea na uma atu nei, a o le fono atu i ona tua, lea na teuteu ai loa le Tulafono lea. Malie. Se i ou sau i ou afo i lau fau e saunoa. O le fonotaga tonu foi lena lea na toe faatauto ai ia Laauli a le Malietoa ina ua uma mai lana faiga palota laitiiti. Ioe. Ua atonu e le o toe po se lilo i le faafofoga foi a le atunuu i lea aso, ina ua lotea le toe teuteuga o le Tulafono. Na tulai ai foi le Minisita o Faamasinoga, ia, lea e lavea foi i lalo o lana vaaiga ia le tulaga, ia le Ofisa o Faiga Palota, ma faapea lana saunoaga, o teuteuga ia, o teuteuga a latou lea na tapenapena ma fai, ae peitai, pei e maua atu i lau saunoaga, ina ua maua mai le iuga o lau faamasinoga, e toe teuteu ai le Tulafono. O le a sou finagalo? Na mafua ona tuu teuteuga fou ia ona o le iuga o lau faamasinoga pe? Tai ia John. Se o le mea tonu lena lea na ala ai ona ou alu foi i luga i le media. Ua alu nei le Minisita o Faamasinoga, fai mai e le aiga teuteuga ia na fai i le aso lea na faatauto ai foi Laauli ma le faamasinoga lea na ou avea. Samoa, ou te tautino atu, e matua sese i sini lenei falofolaga a le Minisita o Faamasinoga. Ia na ala foi na fai e le Minisita o Faamasinoga na tala, ina ua faalogo atu, ua matua faiaina lava le Malo. E talapelo, tulou lava lou gutu ma le afi, e matua talapelo lava le Minisita lea o Faaolesa. Na ala na teuteu Tulafono lea lea ua ou sao ai nei, ona o le sese o Tulafono. Mea lava lea lea e tupu nei, John. Tele o Tulafono ia e fai nei e le Malo, faatopetope, faatopelau. E oo foi i le Tulafono lea o pili ia e tolu. E le i lava se taimi e silasila tonu ai. Ae ona ua e fesili i le mea lea leaga na saunoa le alii Minisita o Faaolesa, e le aiga le, e le aiga teuteuga ia na fai. Ae ou te fai atu, o teuteuga, o teuteuga ia na fai i le aso lea, o matou na faia. Tusa o le maliega o au na tagi, ma le maliega o le Taitai o le Malo, ae faatino e le Loia Sili ma le Electoral Commissioner. Aua foi, o le mea lena na ou fai atu ai, na ou musu ai e faaauau le Tulafono, ae ia fai teuteuga, e fai e matou teuteuga. O le mafuaaga tonu lena na matou le taumafai ai e faaiu le faamasinoga. A o le tulaga ia, ua uma ona admit ia le Loia Sili ma e sese latou. E discriminatory le latou mea na fai. Ia pei o le agaga lena na faapuupuu atu leaga i te i ua uma le ta taimi. A o lena, a o lena, ia o la e silasila le Alii. Ioe. E le manaomia, e le manaomia le saunoaga e oleole ai le atunuu. O lena ua ou fai atu sao. Malie. Malo lava faafetai saunoa i lau susuga Papalii. Ia lea foi ua manino lea itu o le ta faatalanoaga. O lena ua maua i lau saunoaga, ana leai le faaiuga na maua mai ona o lau faamasinoga, e le faia teuteuga ia na saunoa i ai le Minisita. Ia, o le a ta see atu i le mataupu. Ona o le lea la na amata loa ona lesitala sui tauva, ua e sao, o lea ua mafai ona e alu e te lesitala, ua e tapena foi ma e alu e faatumu au pepa ma tulaga uma na e tapena i ai. Ia, ae aumai foi le faaiuga a le Komesina o le e teena foi lau lesitala. Ia, ua uma, ua tai, ua e sao mai tai. Ia, a o lea foi ua e sau i i, ua e toe lavea foi i i. Ia, se i e saunoa i le mafuaaga ma le tulaga na ala ai foi ona e tapena e te oo i le Tulafono. O le a avatu lau tala malie lava lea. Ia, fai. John, aua e manaia foi le faafofoga mai. Ia fai foi ma sina ata laitiiti. O le toeaina lea o Feepoa e sau i le nuu lea ou te sau ai i Faleula, i Tuamasaga. Manatua foi le tama o le Ationgie. Lea sa taalo i le taaloga foi lele o le ta foi lele, taulapalapa. Lea la e i ai le faaupu e, a uma le amotai, ia ona o lea i le amouta. A uma le amouta, faaiu i Moamoa. Ioe, leaga o au ou te sau i le itumalo e sau ai le toeaina o Feepo, ia ma le Malietoa. O le mea lea na tupu nei, auliga o le amo, o le amo uta lea ua amata i le mea lea o le Tulafono o Faiga Palota, lea la ua omai nei i le amotai. O le amotai la, ua ou alu atu e fai lau, e faatumu lau pepa ou te alu, ae fai mai, e te le alu. Ou fai atu, aisea? E le fai mai le Tulafono, o le monotaga e amata mai le aso 23 o Oketopa i le tausaga lenei, se i tau i le alu agai tua. Alu agai tua, faitau agai tua. Faitau agai tua. O le lua, o le Uiga la o le 17, o le 17. Aua e tulou. Se faamolemole lau susuga a le Komesina, ou te le malamalama pe te, o lau susuga e ona le Tulafono. Mai i, se i silasila lava po o lelei lou mafaufau. Aua o matou nei, o mo mea o bush lawyers. Bush lawyers. Ah, se au mea la ia o bush lawyers. Se alu le vae, alu le lima, alu le, alu le ulu. Ae fai mai, ou fai atu, o lea e mafai ona ou alu, o le Tulafono lea e fai mai, 3 tausaga o le monotaga, so o se 3 tausaga, ou alu lea. Ae fai mai lava le alii Komesina, leai, e tatau ona amata mai i le aso 23 e tau mai i le aso lenei, i le tausaga 2017. Fai atu, ia ua lelei. Ae ou te fautuaina lau susuga, alu e vaai lelei lau tusi Tulafono, pe sao le mea lena, ae ou te talitonu lava, e lea la ou fai atu lau tala lea ia oe, ha, ou te malo, e sese le lua faauigaina. O lona uiga, e sese le faauigaina e ia ma le Loia Sili. E faafefea ona, e faafefea o au ou te le loia, a o lea ou te iloa faauiga le Tulafono. Ia, a o le Komesina o Faiga Palota, e loia. O le Loia Sili lea matou te feagai. E ese, ia ua fai atu, ia o le a ou alu, tatou toe feiloai. Saini mai loa lau pepa e le mafai ona ou alu, ae tatou toe feiloai i le faamasinoga. Se i tatou feinau foi i le mataupu lenei. Se i ou vaelupe lau saunoaga. Faafesili atu, o le Komesina foi lea o Faiga Palota lea na e saunoa i le faamasinoga muamua, lea foi na tulai, na fesiligia ae fai mai ua faatamala latou i le Tulafono. A o lea foi ua toe fai mai e sao ia ae sese oe. Se lou gutu ma le afi, o le ula la, o le ula foi lea, o le laitiiti lava lea. O le alii lava lea. O le faalavelave, e na ona Komesina, toe loia, ae le malamalama i le Tulafono. Ia o lona uiga la, ia o lena, o le tagata foi lea na ou na faiaina ia te au na matua alu alu lava fai mai, se faamolemole e sese le Tulafono na ou tusia. Oi sala, ia lea foi la ua toe saunoa mai ia oe. A lea foi e sese oe. E sese le le faauiga o le Tulafono la ua fai atu, ia ua lelei. Lea ua ou tau atu ia te oe, ou te malo i le faamasinoga lea o le a ta o ai. Ia, ta mai loa i le faamasinoga. Alu loa i tai. A o fai le faamasinoga. Ioe, ioe. Malo. Ia, se i e saunoa la, lea ua foi la ua oo le mataupu i le faamasinoga. Lea ua e sulufai foi i le faamasinoga se i toe faaliliu mai le Tulafono lea foi ua lua finau lava ma le tagata lea. Ioe. Se i e saunoa la po o le a le mea. John, se ua se taimata tulou lava le vaai a faamasino. O lenei tagata o Pali, ai, ai ua tatau ona sii mai lana moega i le fale faamasino. E o le malie. Mai sau foi. Ia, ae afai foi o se isi itu, ia ai tiga le alolofa o nai faamasino. Aua e le taugofie alii lenei mea o le faamasinoga alii. O, te o mea ia e matua tigaina ai ita i totogi a loia. Ae ui i lea, ke le i tea ai na, ke le i tea i na mea, pau lava le mea, ia ou alu e ave lava, ou te manao lava e prove e sao lava lau pusi loia. Ia fai loa le faamasinoga. Ia te iloa la le mea na tupu. O atu loa ma le latou strike out motion i le amataga. I le mea lava lea ma te finau ai i le Tulafono. Mo le, se i ou faauilavea, o lau saunoaga, o le mea lea e tau o le strike motion. Strike out, strike out. Strike out motion. Tusa o le talosaga lea a le itu tetee. Loia, loia sili. Le tou te feagai. Ioe. E faapea atu le faamasinoga, faaleaogaina le tagi. O le sao lea. O le mafuaaga lena. O le mafuaaga, ua fai mai, lea foi la ua toe fai atu, fai mai, o le 3 tausaga e alu ai le tagata, e amata ona tau mai i le aso o le, o le, o, e, e, lea lesitala ai sui, le aso 23 o tau agai i tua i 2017. Ia, alu alu loa la le folasaga a le AG, fai mai loa le, ia le alii faamasino, a lau susuga i le AG, po o le sui foi o le AG, O le mea lea ou te vaai atu, a outou i ona le faamasino i le Tulafono, ae tou te le iloa, tou te le malamalama i le faauigaina o le Tulafono. O la e sao Papalii, o la e sao Papalii, so o se 3 tausaga. So o se 3 tausaga. Ioe. Ia te iloa le mea lena, se na otegia e le faamasino ia le sui o le Loia Sili. Na fai ai, e faapefea ona outou omai o outou e ona le Tulafono? Ae tou te le iloa faauiga le Tulafono. O le faauigaina o le Tulafono lea e sao ai Papalii, so o se 3 tausaga. Ia e vaai la oe i le mea na ou faia. Ou tago loa piki le tausaga 99 i le 2001. O mafuaaga nei. Tele o matai ia na tetee i lau, i lau, lau, lau monotaga. I le, i le i matai i le taimi lea. Ioe. Lona lua, o le pulenuu lea sa i ai i le taimi lea na fai ai, o la e soifua. Ia aua foi so o se pulenuu lava na te Ia o lo o fai le tulaga lena. O le mea la lea e tupu nei, la ua uma nei la le finauga. Ua maua ai ma le pepelo lolo pe uma nei falepuipui moi lava ma le pulenuu o Faleula. Pepelo! Tuai pepelo lava. Ioe. Ua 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 molimau fai mai e le, e le o ia na sainia le isi pepa lena, a o ia na o ia ia ou uso ma matai o le matou aiga faasaini mai, a, e sao o lea e fai le monotaga a Papalii. Ae oo i le taimi o ou alu atu ma au pepa o lea o le a saini e ia, ae fai mai, faamolemole leai ua fai mai le nuu aua ne i ou sainia au pepa. Ou fai atu, oh, ia, e te iloa le mea o ia oe, e te falepuipui i le mea lea. Ia, alu loa le faamasinoga fai mai ia i le pulenuu. O lau saini lea i le isi pepa lea. Le faamasino lea. Faamasino lea fesili ai. O le fesili, ia, ia. O lau saini lea, mai i. Ia sue le isi pepa, o lau saini lea, mai i. Sue loa ma le pepa la lea na matou alu matou o faasaini, lea e saini ai le pulenuu. Ia. Fai mai loa, o lau saini lea. Ia ua tu nei, fai mai, leai. Fai atu loa le, fai atu loa le, o le a le mea e ala ai ona ese le saini lea ma le saini lea? Fai mai ia le pulenuu o Faleula, e umi le vae o le sa, lea, ae pupuu le vae o le sa i isi saini lea ia. E umi le vae o le sa lea ae ae pupuu le vae o le sa la. Fai mai loa le vae o le sa lea pule. Ia, fai mai loa le faamasino, a lau susuga i le pulenuu, ae a le E, e a le I, ae a le U. E le umi foi le vae o le U ia ma le E ma. E ua tu lava si toeaina ua le iloa ae pepelo. Fai loa i ai le faamasinoga, fai loa le faamasino, ia, na ona ou faamanatu atu ia oe, o le tagata e tauto pepelo i le faamasino, e 10 tausaga i le falepuipui. Ia, lea la tatou talia nei la le faaiuga tusitusia, aua a sau ae faamaonia le tauto pepelo, ia talofa e, ua falepuipui mo ia ma le ma le ma le ma le ma le Ia, o le o lea ua e saunoa i nei tulaga. Ia ua sau loa le pei ua faapopo leaga ua vave le ta taimi. Ia, lea ua ou fai atu loa i ai. Ia, ia fai mai loa le e lua lava la issues na legal issues na faamanatu mai e le e le e le Faamasinoga. A, vaai oe, a, o lua alii, a, e tasi le legal issue, a, a candidate must render monotaga for a, a, o le a, a, a consecutive 3 years. A, ia, o le issue mo legal issues na, lea e matou te finau ai na ou fai atu, so o se 3 tausaga. O le faauiga ona le a na, any 3 years. A, ia ma le legal issue mulimuli na faapea mai ai le faamasino, a, nomination form must be signed by a, a, a. O tala nei a le faamasino, a sui o le nuu, o pule nuu. Fai mai loa le faamasino, e le o fai mai le Tulafono o le current pulenuu po o le former pulenuu. Pau lava le mea, so o se pulenuu na te sainia lau faamaoniga. Ia ae manatua la, o la ua uma ona saini e le ula lea o lo o tulou lava o Papalii Malesi, Scanlan, la e i Niu Sila, lana affidavit, ia ma lana nomination. O lea na fai lau tautua i le 3 tausaga lea, i le 992, e tele o tagata. Fai mai, Papalii, na o oe lava le sui o lea e alu i le, i le, i le, i le, i le faiga palota, a o le tautua o le lua, o le 3 tausaga le 20 tausaga ua tuanai atu. Se o le malie ia. Ia pei o le tala lena ua aumai. Ia lau loa le iuga. Ia ou te malo. Lea ua ala ai na ou fiafia ua ou alu i le faamasinoga. Ua ou alu i tauvaga. Ia ou te alofa i nai toeaiina la. Ia o le mea lava lea, ia o lau lava fautuaga, ia, se tusa lava pe tou te le loia, o e faitau lelei ma vaai tou loia e faauigaina Tulafono ma le, ma le fesetai. Ia vaai e oo lava i nei loia ma nei loia sili e le iloa faauiga le Tulafono. Malie lava. Malo lava le sausaunoa Papalii. Ia, faafetai o lea ua maua atu lava lou finagalo foi ma tulaga na ala ai ona e agai atu i le Faamasinoga ina ia puipuia lau aiatatau ma ia amanaia lau aiatatau i lalo o le Tulafono. Malie. Aua o Tulafono ua uma ona tusitusia lea na e saunoa i ai ma teuteuga, e foliga mai e faailoga tagata, faailoga lanu, toe le e soli faavae foi. A o le mea taua, o lea ua fanau mai ai le teuteuga fou nei. Pau lava le tulaga foi ua amuia ua o lea foi ua avea lau susuga e fai ma ma taiala foi i nei tulaga, aua ana le lava le tamaoaiga foi o le tofa foi ma lou silafia i auala e mafai ona e uia ai, ia, ia maua ai lau aiatatau, ia, ae se i faauta foi la i nai o tatou tagata e le o i ai lea malamalama, ia, e fai atu lava le faatonuga ma nofonofo ai lava Malie lava. Ma taotaomia le latou aiatatau. Ae faamalo atu i lau susuga. Ia, ona o le ta taimi, o le nai faafesili mulimuli lava, aua o lea ua agai nei i le Faamasinoga, o lea ua maua mai le tali, ua manino ua amanaia lau aiatatau. Ia, ona o le ta taimi e faapuupuu lava sau saunoaga i le tulaga lea, le fesootaiga o mea lea ua e oo i ai, ma pili nei e tolu pe afai nei ae pasia, o le a le toe i ai loa le vaega lea e agai ai tagata i le i le i le i le le Faamasinoga Maualuga pe a oia o latou aiatatau, se i e saunoa faapuupuu mai. Ia, lau silafia i lea itu. Ona e talitonu lava sao lelei lau saunoaga. Se mea e leaga ona o le fia alu i se tauvaga ae le lava le malosi e faatino ai e ala i mea nei o faamasinoga. Ia, faafetai. Ae ua e saunoa i le pili nei e tolu, o le tele ia o le aafiaga o le aiatatau. Ioe. Afai nei, mo le faataitaiga i le suiga ia o pili ia e tolu, lea ua faatauaina ai le community right. Yeah. O le communal right. Communal rights. O le communal right lea, o lea la a ave nei i le faamasinoga. O le communal right e ave i le faamasinoga, na te rule out ina ai, ma fai le faaiuga, pe afai e le ai align lau, lau talosaga ma le, ma le communal right. Ia, ae manatua, e tofu lava tagata ona ma le communal right. E le o avea la le communal right lea i, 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 i alii ma faipule. Ae ave le communal right lea e faataua i le faamasinoga lea o le a sui nei. A, a e alu atu la ma lau tagi, ia ona faapea loa le tilotilo le faamasino o fanua ma suafa pe a fai nei mai, e le, e le tusa lau talosaga ma le communal right lea e fai mai ai le Tulafono. Ia silasila la i le sese o le mea lea. A, a o le mea ia, o le, o le mea lea ua ou vaai atu nei i ai, o le tele ia o le aafiaga ona o le a le malu puipuia, manatua foi e tolu vaega o le faigamalo, Palemene, Kapeneta po o le Executive, Faamasinoga. E uma nei pili nei e tolu, o le a fa vaega. Faamasinoga o Fanua ma Suafa, Faamasinoga Maualuga, Palemene, Kapeneta. O lona uiga, talofa e. Ia a fetalanoa lava, afai lava e talanoa ia, ia tama matutua, te le tau au ai, a, a talanoa lava tama matutua la i luga i faamasino Samoa ia, vaai le mea lena e, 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 e faamalo. Aua o le mea lena la o ai. O le uiga o lau tala, o lea la a pulea mai e le executive ia, ia aiatatau nei ma le faamasinoga. A, o le mea lea e i ai nei, E le au se, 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 se fautuaga po o le a lava se, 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 se aafiaga o ni faamasinoga i le mea lea o lo o i ai nei Supreme Court, leaga la e maioio lelei functions. Ae a uma nei ona fai le mea lea, Samoa, tailo, e te le toe manao e toe tau Samoa. Ua, ua uma na aso, ae tou te silasila i ai, o le matua ati, o le matua matautia o le mea lea o le a oo i ai Samoa, ona o pili nei e tolu. Ia, faapupuu atu faapena. Faafetai. Ia, o le, o le fesili mulimuli i lau susuga. O lea ua saua foi i tusitusiga i nusipepa ma, ma TV faasalalau ma tulaga faapena foi saunoaga a le Taitai o le Malo i le faasea foi i se faamasino ma se faamasinoga talu ai nei, o lo o ia ave ai ni lafoga foi e faa e faailoa ai lona le fiafia. Ia, ae pei e faafoliga mai e i ai ona aafiaga foi lele, aua e tatau lava, lea ua e saunoa, e le tatau ona aia atu le Malo i le faamasinoga. Ia afai foi la ua lafo ni ana upu, se i e saunoa pe i ai se tulaga o lea, o ia lafoga na saunoa i ai le Taitai o le Malo e tusa ai foi ma ua faamasinoga ua uma atu nei. John, faafetai mo le fesili. Sa ou faapea e te le fesili i le tulaga lea, ae sa ou nofo lava ma ou mafaufau, ua matua matautia le mea ua oo i ai le, ia le, ia le saunoaga a le alii Palemia. O la e i ai foi totonu o le Observer i le aso. Ua tuuaina ai e le Taitai o le Malo, fai mai, o le unnamed, lona uiga e le o taua se faamasino. Na na faia le faamasinoga o mea la ia o monotaga, lea, lea sa i ai ma lau faamasinoga. A, ia, fai mai, ia o fea ni mea ua leai ni molimau. A, ia, ma le isi tulaga, ua ia saunoa ai, ua tatau ona fai se fuafuaga i le faamasino lea. Ae le taua po o ai le igoa o le faamasino. I la'u la vaavaai atu i le ou te alofa i nai faamasino, ioe, aua e pei lava ona ou faatauaina le manino separation of power. Lea la ua tatou vaai atu nei i ai i le mea lea, foliga mai o le a pulea e le tagata e toatasi, Palemene, Kapeneta, Faamasinoga. Ia e talofa i nai, nai faamasino, aua e le mafai ona omai tutū atu faapenei. Ae ua ou tali atu, o lau vaai lava i le saunoaga, se pei lava e lilifa mai i lau faamasinoga. I lau faamasinoga? Ioe, ou te le, o lea ou te taumate leaga e le o saunoa mai foi le Taitai o le Malo, a mea o le suafa lea o le faamasino ma le faamasinoga lea ua ia tuuaina ai, fai mai e le i ai ni molimau o le faamasinoga, pei lava e foliga o lau faamasinoga, ae ou te le iloa. Ae ala ona ou fai atu, ou te manao e puipui le separation of power, faanoanoa ai. O lona uiga, o lea ua fai mai e leai ni molimau, sa i ai molimau. A le, a le cross examine ina oe se molimau, e fai lau affidavit, la e sa i ai. La e foi sa valaau au o le molimau, la e foi sa valaau le pulenuu o le molimau, pe afai o lau, pe afai o lau case le e saunoa i ai le Taitai o le Malo. A, ae ou te tau atu, ua ou faanoanoa ma ou alofa i alii faamasino po o tamaitai faamasino na faia pe afai o lau case lea, e sese le, e sese le mea lea na logo ai le, lea na logoina ai le Palemia. Aua e le i ai le Palemia i totonu o faamasinoga nei, e le i ai, e le i ai. Ae ana afio atu la i lau faamasinoga lea na taofi ai e le, e le faamasino le toe faia o molimau, ona ua lava molimau tusitusia. E le, e sese lena faaupuga e leai ni molimau. Na fai molimau, a ua uma ona fai mea o affidavit. E sili atu molimau faatautoina ma tusitusia nai lo le tau suesue aua e isi taimi e te talapelo ai. A, o le mea la ua ou faanoanoa ai, a, afai o le tulaga lea o le a tatou agai ai, talofa e ia Samoa. Ia na ona ou faapena atu. A, a o le isi mea, O, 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 ou te talitonu lava, pei lava ua kolosi le laina. Leaga e i ai le laina e va ai le, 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 le executive ma le faamasinoga. Manatua foi le Tulafono, a fai se iuga a le faamasinoga, a, a e criticize ina, a, tusa pe te le taua le igoa o le faamasinoga, a fai se iuga, A e faitio i ai, e molia oe le mea e tau o le contempt of court. E lea foi la ua toe fai atu lou, lou loia, leaga o au o loia mo le pusi loia. A, ae ou te faitau i, fa, i, i, i Tulafono. O lo o i ai le Tulafono e sa sa ona faitio se tagata i se faaiuga a le Faamasinoga. Aua o le faaiuga a le Faamasinoga, A uma mai loa, ua uma. Ia, ae o le a sau faafofoga pe afai e solomua i taitai o le tatou atunuu ona, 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 ona faitio i lea mea. A. Ia na ona ou fai atu, ou te le fai atu la e faapea ua tatau ona molia le, le taitai o le Malo. A. Ae ou te faanoanoa. Leaga ua E, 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 e manifi lava le laina lea. A, e te sopo loa i le isi itu, molia oe i le Tulafono. Na ona ou faapena atu alii, o lou na, lou na talitonuga, a o lau lava vaai, o lau faamasinoga la e talanoa mai ai le Taitai o le Malo. Ia, Samoa, ia e momoli atu le faafetai i lau silasila mai foi. Ia, atonu ua faamalieina foi lou finagalo, o i ai foi se mea na e fia silafia e uiga i nei mataupu, ia, talosia ia. Ia, o le fesili, pe ua onomea ma tatau ona sii le matalalaga ina ia maua se suiga lelei ma ia faaleleia ai nei Tulafono ua oia ai le aiatatau a tagata. Ia, Samoa, ia mo manu teina na itu, ia, a tatou toe feiloai foi i le isi tatou polokalame lumanai, ia faasoifua ia, le agaga faaaloalo.